YouTuber kito dari Sungai Rubai, dari nan gadang sampai ka nan ketek, nan gadangnyo Bainita Pro, baitu Bujang Pelala, Minang Pelala, Makson Channel. Tigo kini ka channel kito. Makson nan paling ketek. Nah. Iyolah, dek wakatu bajalan juo, Bu, Pak, kito usuah salambek. Bismillahirrahmanirrahim. Badia japun di Bangkaulu, panembak kapa di Muaro, bari ampun kami dek pangulu, jaweklah salam dek juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tipak ka diri badan kami, Mak, jauahlah kami turuik, dakeklah kami jalang. Lah tibo di kampuang mamak dunsanak. Di Batu Limbak samalam kini. Kalau ndak salah kacamatannyo Rambatan, yo, eh? Kacamatan Rambatan, Tanah Datar, Luak Nan Tuo. Dek elok baso urang di siko, alah diimbau dibao naiak. Tibo kami lah bukaan pintu, datang kami lah kambang lapiak, lah unjuak siriah carano, lah sudah pulo minum jo makan. Tantu karajo kami ansuah, ibarat utang lah babuek, utang di kami mambayianyo. Dalam rangka pesta parkawinan anak kamanakan kito, bagoro samalam suntuak, dihibur oleh Salbert Luak, Luak Nan Tigo. Cupak panuah gantang balanjuang, ka cupak anak tigo luak dalam daerah Minangkabau. Salam jo simpuah kami anjuang kabake niniak jo mamak, ukua jo jangko kok talampau. Kami nan ketek mudo mata, umua alun satahun jaguang, darah alun satempuak pinang. Baraka balun pandapek, kurang pangalaman, jauah sakali bapaha mamak tantang itu. Si cerek di tapi banda, kok rabah tolong runduakan, kami mudo jalang baraja. Kok salah tolong mamak tunjuakan. Kok rabah tolong runduakan, mak, si cerek rabah badaun, jatuahnyo darah badarai. Kok salah tolong tunjuakan. Kok sasek kami bantun, kami barendang kurang pandai. Kali lawa di Sungai Rimbang, anak ruso mati tarabiah. Kok gawa mintak ditimbang, mak, kok badoso ampun nan labiah. Ibarat urang balayia jo mamak jo dunsanak, lauik nan laweh kami sawang, ombak nan gadang kami tundo. Kok karam kami tantang itu, kok tabanam tolong disilami, kok anyik tolong dipintasi. Baitu adaik gurau nangko. Ibarat urang mangaji jo mak, bareh nan di bawah kok takatian, nan di ateh kok takabawahan. Manabang satano indak lai pangka, manyisiak kok indak sampai ka ujuang. Maminta maaf juo kami ka mamak jo dunsanak. Ka ganti siriah nan sakapua, ka ganti pinang nan sagatok, ka ganti perkenalan diri kami, nan ka bagoro samalam kini, nan ka barindang samalam nangko, mahibur dunsanak sampai pagi. Mulai dari tukang saluang. Tukang saluang kito dari Batu Sangka, Da Kamarudin dari Sungai Tarab. Ado ibu dosen isi, ibu dosen kito dari ISI Padang Panjang, Rina Sungayang, aslinyo Batu Sangka, tapi dinas di Padang Panjang, Tanah Datar jo baru. Nah, sabalah kida ko, Wati Caniago dalam Facebooknyo, Kasmawati dari Saruaso Batu Sangka. Tukang organ kito dari Padang Magek, Sak DJ, Safel dalam Facebooknyo. Kito dihibur oleh Fajar Musik dari Bukik Tinggi. Bukik Tingginyo tadi bana pokok bendera. Oh, bendera anu samalam kini. Bagat kilo iya, banyak siko. Ambo sandiri barasal dari Sungai Tarab, sakampuang jo Kamarudin. Kapak buruak tagadai maha, ka padang gantiang partamo ilo ka Datuak Gusti. Rancak indak buruak tadorong, lah diuntuang ka baa juo. Kama lah bansaik mintak tolong, rancak iko pado ambo. Ayolah mamak jo dunsanak, indak guno dirantang banang, mak elok dikumpa minyak singkek, ambiak sakadar ka paguno. Elok kito danga salang jo dadang, simaklah pantun ciek-ciek, sabuiklah lagu nan taraso. Jo sigalang saluang dimulai, baitu adaik gurau nangko, kami indak cadiak pandai, timbang dek mamak nan basamo. Lah rami pasa dangguang-dangguang, mak di muko bajalan gadang, kamudiak jalan ka Suliki, ka kida urang ka balai. Oda Kamarudin ambiaklah saluang, Rina jo Wati ansuah badendang, dek dasa gugualah organ, jo sigalang duduak kito daki, jo bismillah baru dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Sabalun dimulai jo sigalang induak, dek kito jarang-jarang batamu dek sarik basuo. Nan ketek kandak tasabuik namo, nan gadang kandak taimbau gala. Bari maaf kami jo rombongan Luak, Saldun Luak nan tigo. Dek kito jarang-jarang batamu. Iyolah mamak jo dunsanak, kok ado taniak ko, oh, sapangka andika tadi mungkin lah bali karate, kok sagan mambisiak ka muko, agiah jo ka anak-anak kito dari muko ka. Nak agiah ciek ka Mak Son, atau ka Rina, atau ka ati bagai ko. Ambiak pena, ambiak karateh, sabuiklah lagu nan taraso. Sado dapek kami bawa anak. Iyolah mamak jo dunsanak, pado siang babi ari, pado malam babi minyak, pado babi umua sajo. Dari ambo saluang dek Kamaruddin, naiak ibu dosen, jo simalang dua. Salamaik mandangakan.